صبحا ومجددا فرنوا بنذر طاهر وجنان. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, in today's video we will hear the head of Khatme Nabuwat times, Mubashir Raza Qadri, accept that Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam quoted the Quran and the Hadith more than anyone else. Sadly, despite this, the mullahs have rejected the latter-day Messiah and Imam Mahdi, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, in the same way the Jewish ulama rejected Hazrat Isa alayhi salam. We can only pray that Allah the Almighty guides these so-called Muslim scholars to the true Islam. Ameen. بڑی عجیب باتیں کر رہا ہے قرآن دیس بڑا قرآن دیس بڑا قرآن انہی لوگوں کو لے آؤ اپنے یار کو میرے سامنے میں مرزا جونیئر کو وہ مرزا سینئر کو لے کے آتا ہوں سامنے یہ یقین نہیں ہے وہ قادیہ نہیں ہو جائے گا جاؤ میری بات لکھ لو جاؤ لکھ لو ایسے لوگوں نے پھر مرزے قادیہ نہیں کوئی نہیں پڑھا ہاں جی وہ مرزے نے تو ایک ہاتھ میں قرآن رکھا ہوتا ایک ہاتھ میں حدیث رکھی ہوئی تھی ابھی میں نے حوالہ بھی پیش کیا ابھی حوالہ تھوڑی دیر پہلے بالکل جماعت کا یہ ہونا چاہیے کہ بھائی ہم حدیث کو لیں گے ہاں جو ہمارے مطلب کی حدیث نہیں اس کو چھوڑ دیں گے ہم ردی کی ٹوکری میں پھینکتے ہیں وہ تو کہتے ہیں آج بھی قادیانی مرضی ڈیبیٹ کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں قرآن دیس سے باہر نہیں جانا ہم نے آج بھی قادیانی مرضی ڈیبیٹ کرتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں قرآن دیس سے باہر نہیں جانا ہم نے ابے ان لوگوں کو پھر پتہ ہی نہیں ہے قرآن دیس کا سب سے زیادہ تو پھر مرزے قادیانی نے قرآن دیس پیش کیا If you have not yet subscribed, make sure to subscribe and click on the bell icon so you can get notifications for every new video. Also, make sure to like and comment on the video and follow on Twitter and Instagram. Muhammadin, salli ala kaseena, salli ala Muhammadin.